Dominica decima quarta per annum. Salvete. Sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Ec es lexio sancti evangelii secundum Mateum. In illo tempore respondens Iesus DICIT Confite ortivi pater domine celi terre, quia abscondisti ec a sapientibus et prudentibus, et revelasti ea parvulis ita pater quoniam sic fuit placitum ante te omnia mihi tradita sunt a patre meo et nemo novit filium nisi pater neque patrem quis novit nisi filius et cui voluerit filius revelare venite ad me omnes qui laboratis et donerati estis et ego reficiam vos tollite jugum meum super vos et dicite a me, qui amiti et humilis corde, et in venietis requiem animabus vestris, jugum enim meum suave, et onus meum leve est. Verbum Domini. En aquel tiempo exclamó Jesús, Te doy gracias, Padre, Señor de cielo y tierra, Porque has escondido estas cosas a los sabios y entendidos y se las has revelado a la gente sencilla. Sí, Padre, así te ha parecido mejor. Todo me lo ha entregado mi Padre y nadie conoce al Hijo más que el Padre. Y nadie conoce al Padre sino el Hijo y aquel a quien el Hijo se lo quiera revelar. Venid a mí todos los que estáis cansados y agobiados y yo os aliviaré. Cargad con mi yugo y aprended de mí, que soy manso y humilde de corazón, y encontraréis vuestro descanso, porque mi yugo es llevadero y mi carga ligera. Palabra del Señor. En Ekeino cairó apocricéis o Jesús seipen, ex homologúma y soy pater, curieturanu caitesges, hoti ekrypsas tauta aposofon kai syneton kai apekalypsas autan epiois na eho pater hoti houtos eudokia geneto en prosthensou panta moi pare doce hipo tou patros mou kai udeis epikinos kai ton huion ei me pater udeton ton atis epikinos kai Είμαι ο Χουιός και ο Εάν Βούλετα, ο Χουιός Αποκαλύψαει. Δεύτε προς με πάντες, ο και πεφορτισμένοι, και εγώ χημάς. Άρατε τον τσουγόν μου, ευχημάς, και μάθετε άπε μου, ότι πραύσε μη και τα καρδία, και χειρέσετε ανάπαυσιν τα εις ψυχάης χειμών. O garo tu gostmu Christos kaito fortium el afronestin. Ho logos tu kurio. Dominus bubiscon. Benedicat vos omnipotens Deus. Pater et filius et spiritus sanctus. Amen. Laudetur Iesus Christus.